Cześć! W tym filmie dowiesz się, jak wygląda współpraca z tłumaczem, tak z praktycznego punktu widzenia. Jest to ważne, abyś wiedziała, co dzieje się po zleceniu tłumaczenia i co tłumacz robi z Twoim tekstem. Zapewniam Cię, że jest to znacznie więcej niż tylko zamiana słów z jednego języka na inny. Pokażę Ci to krok po kroku na przykładzie jednej z ostatnich współprac z amerykańskim klientem. A więc to było tak. Jakiś czas temu zgłosiło się do mnie biuro tłumaczeń z Nowego Jorku. Byłam dla nich idealnym tłumaczem z racji długoletniego doświadczenia, znajomości amerykańskiej rzeczywistości i polskiej kultury. Celem projektu było przetłumaczenie notatek prasowych gubernatora stanu Nowy Jork, który chciał dotrzeć do wszystkich mieszkańców, również tych, którzy nie mówili w języku angielskim. Chodziło o to, aby te osoby były na bieżąco z wszystkimi ważnymi informacjami, zaleceniami covidowymi czy wydarzeniami, które mogły ich interesować. Tłumaczenie było realizowane na łącznie 10 języków, w tym na język polski. Więc czym różniło się to zlecenie od wszystkich innych? Było to moje pierwsze zlecenie, przy którym musiałam wziąć pod uwagę znaczną różnicę czasu, aż 6 godzin. Poszczególne notatki do tłumaczenia spływały do mnie późnym popołudniem, wieczorem, a czasem także w nocy. Dlatego musieliśmy opracować plan działania tak, abym mogła i pracować, i odpoczywać. Uzgodniliśmy, że poszczególne teksty będę oddawać w ciągu 12 godzin, a ich długość nie będzie przekraczać 2000 słów. Kolejnym aspektem, który musiałam wziąć pod uwagę, było dostosowanie tłumaczonych tekstów do rzeczywistości Polaków mieszkających w Stanach Zjednoczonych, ale nie mówiących w języku angielskim. Oznaczało to, że nazwy niektórych instytucji czy miejsc musiały być przetłumaczone zgodnie z obowiązującą nazwą w języku polskim. Inne z kolei musiały zostać w formie oryginalnej. Były też sytuacje, gdy nazwy programów musiałam przetłumaczyć sama. Musiałam sama opracować nazwę, która zgrabnie przekaże esencję programu, a równocześnie będzie zgrabna językowo. Jeśli chodzi natomiast o jednostki miary, to miałam je zostawić w wersji amerykańskiej, czyli nie musiałam przeliczać inczy na centymetry czy mil na kilometry. Tego typu oczekiwania oznaczały, że zanim przystąpiłam do tłumaczenia, wykonałam obszerny research dotyczący wspomnianych osób, miejsc czy wydarzeń. Jeśli przykładowo opisany był nowy rozkład zwiedzania Kapitolu stanu Nowy Jork, to ja sprawdzałam, jak to wyglądało do tej pory, jaka była trasa, jakie godziny otwarcia. Z kolei, jeżeli opisana była przebudowa mostu w jakimś mieście, to ja sprawdzałam wszelkie dostępne informacje, historię tego miejsca, wszystko po to, aby Polacy czytający przetłumaczone notatki wiedzieli dokładnie, o które miejsce chodzi i aby język był jak najbardziej naturalny. A szczerze mówiąc, najbardziej bałam się sytuacji, gdy ktoś po przeczytaniu notatki stwierdzi, że to kompletne bzdury, bo dane miejsce wygląda zupełnie inaczej niż to opisano w przetłumaczonej notatce. Zanim przejdziemy dalej, zostaw mi lajka pod tym filmem, jeśli Ci się podobał, aby więcej osób się o nim dowiedziało. Do współpracy przy projekcie zaprosiłam również korektorkę, która miała pomóc mi zapewnić najwyższą jakość tłumaczenia oraz płynność przekazu. Zawsze tak robię, kiedy dany tekst jest strategicznie ważny dla mojego klienta. Przy tym konkretnym projekcie wiedziałam także, że notatki prasowe będą dostępne online nie tylko dla nowojorskiej Polonii, ale także dla każdej osoby, która mówi w języku polskim. Link do przykładowej notatki zamieszczam w opisie do tego filmu. Finalnie każde tłumaczenie było także sprawdzane przez kierownika do spraw jakości biura tłumaczeń, aby zapewnić zgodność z oczekiwaniami i wytycznymi zleceniodawcy.
Cały projekt trwał 3 miesiące i w tym czasie przetłumaczyłam ponad 50 000 słów z języka angielskiego na polski. Współpraca była na tyle udana, że na zakończeniu projektu usłyszałam te oto słowa. Współpraca z Sylwią jest przyjemnością, ponieważ zależy jej na perfekcyjnym tłumaczeniu i za każdym razem robi wszystko, aby osiągnąć ten cel. Przy każdym projekcie bardzo ważne jest, aby już na początku określić jego priorytety. Czy jest to termin, czy jakość, czy przekaz, do kogo finalnie skierowany jest tekst. Kiedy jasno określimy te założenia, możemy wtedy stworzyć indywidualne rozwiązanie, dopasowane do Twoich potrzeb i oczekiwań. Ciekawa jestem, czy już zlecałaś tłumaczenie i czy współpraca z tłumaczem była dla Ciebie pozytywnym doświadczeniem. Daj mi znać w komentarzu i koniecznie obejrzyj film o tym, gdzie znaleźć rzetelnego tłumacza. Link do tego filmu znajdziesz gdzieś tutaj na ekranie oraz w opisie do tego filmu. It's up to you,